Hola amiguitos, yo soy Sofía. Voy a trolear a una pinche peladita. A una peladita. Miren, ahí está diciendo. Bueno, entonces iniciamos con la neta. No va a creer. ¿Cuál? Para que no se desconecte. ¿Eso de qué, tío? ¿Esta es la correa del perro? ¿El qué? ¿Esta es la correa del perro o qué? ¿Ah? ¿Eso qué? La pelota. ¿Para quién? Al perro. Salí jodido la última vez que en alguien yo confié. Que ahí no escribo muy mal. Pero bueno, ya la mandé. Compré una foría, Cupido se la vacía. Parece que no atiende. Cupido en la vacía. Cupido en la vacía. Eso es tan raro, no voy a entender nada. Bueno, mejor esa foto. Sí. Luego. Bueno. ¿Qué sigue? No me vuelvo a enamorar, no. No me vuelve a enamorar, lo repetí, pero bueno, para que un poco más sencillo, ¿no? Miren, o sea que sigue tu camino, que sin ti me va mejor, ahora tenga otra que me lo hace mejor, no entiendo nada, siempre ahora soy peor porque hice una grosería. Esta ley ¿De qué habla? No le entiendo nada. Creo que usted me está confundiendo con su novia. No tiene, mi hermano tiene novia.
Wow. Ya se la canto. ¿De qué habla? No le Entiendo entiendo nada. Decía, baby, dame tu location, que se quede con discretion, que tu novio que tu novio no se entere. Si todavía no se me entere. Esto se prendió la luz. Que tú estás jugando conmigo. Porque ¡ya voy! Eres solo mía. Amiguitos esperan que me están llamando. Miren lo que sale, ¿a qué jugamos? Y aquí ya se terminó la broma, ¿sí? Terminó la broma. Listo. Dile a YouTube hola. Y lo hice por una aplicación. O sea que dile a YouTube, hola. Explíquese bien que no le entiendo nada. Nada. Solo dile. Y lo hice por una aplicación. O sea que dile a YouTube, hola. Solo di hola. YouTube, hola. Chao. Y amiguitos, esto es un día por hoy. Espero que se suscriban, que le den like y que comenten cómo les fue esta bendita broma, este peladito. Bueno, escribí un poquito mal, pero bueno. No. Sí. Bueno, es un día por hoy. Foto. Y hay 2 fotitos. Y bueno, nos quedamos con ella. Miren cómo quedó de hermosa esta foto. Ajá. Ya para que hagas tus tareas. Y ya también para ustedes, amiguitos. Como ya les dije, denle like, suscríbanse y díganme por los comentarios cómo fue con esta broma. Y también que escribí muy mal en unas, ¿ya? Porque es que yo me hagan escribir así, bla, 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 rápido, ¿ya? Chao. Ah, ya entendí.
Y ahora también diles chao a YouTube. Y ahora también diles chao a YouTube. Pero por audio, ¿no? Por audio, ¿no? Di. Que no hay tiempo. Hágale que no hay tiempo. Chao, YouTube. Y ahora, chao. Parece uniforme de macho. Chao. Ella lo perra la chica, a ver esa foto. Y ahora que se la come viva.